Nama beliau adalah Syamsuddin Abul Khair Muhammad bin Ali bin Yusuf Ad-Dimashqi, yang terkenal dengan nama Ibnul Jazari, nisbah kepada pulau kecil atau jazirah yang berada di perbatasan Turki Suriah, Jazirah Ibnu Umar. Imam Ibnul Jazari dilahirkan selepas sholat tarawih, tepatnya pada Sabtu malam 25 Ramadan 751 Hijriah di Damaskus, Syam, atau yang sekarang ini kita kenal dengan nama Suriah. Ayahnya adalah seorang pedagang yang selama 40 tahun pernikahannya belum dikaruniai anak, sehingga pada saat berhaji, ayahnya berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sambil meminum air Zam-Zam agar dikaruniai anak yang berilmu. Maka dari itu, Imam Ibnul Jazari sejak kecil telah dititipkan oleh ayahnya untuk menimba ilmu kepada para ulama besar, untuk mempelajari Al-Quran dan mempelajari ilmu hadis. Di antaranya adalah Syekh Ibnul Bukhari dan para ulama besar lainnya. Kemudian pada tahun 764 Hijriah, beliau telah menyelesaikan hafalan Al-Qur'annya, dan setahun kemudian setelah itu, beliau diangkat menjadi imam, yang mana pada tahun tersebut beliau baru berusia 14 tahun. Kemudian beliau mengumpulkan hafalan Al-Qur'annya dari berbagai riwayat melalui ulama yang ada di Damaskus. Di antaranya adalah Abu Muhammad Abdul Wahhab bin As-Salar, Ahmad At-Tahan, dan juga Ahmad Ibn Rajab dalam jangka waktu 1 tahun, yaitu pada tahun 766 Hijriah sampai 767 Hijriah. Kemudian pada tahun yang sama, beliau rihlah ke Hijaz untuk membaca kepada Al-Khatib dan Imam Madinah, Muhammad bin Abdullah Al-Khatib, yang mana kemudian setelah itu pada tahun 769 Hijriah, beliau rihlah ke Mesir untuk bertalaki kepada masyayikh dan para ulama, di antaranya Muhammad bin As-Sa'igh, Abdurrahman bin Al-Baghdadi, dan Abu Bakar bin Al-Jundi. Dan kemudian beliau mendapatkan ijazahnya dari Abu Bakar bin Al-Jundi. Pada rihlah keduanya ke Mesir pada tahun 721 Hijriah, Ibnul Jazari kembali membaca untuk menjamak riwayat-riwayat Al-Quran kepada Ibnu Sa'id dan Ibnul Baghdadi, dan juga untuk bertalaki hadis kepada Ali ibn Baqi, muridnya Ad-Dimyati dan para ahli hadis di sana, serta untuk memperdalam fikih mazhab Syafi'i kepada Abdurrahman Al-Asnawi dan ulama selainnya. Sekembalinya dari Mesir, Ibnul Jazari membaca qiraat sab'ah dengan menjamak kepada Al-Qadi Ahmad Al-Kufri di Damaskus. Pada saat itu, beliau telah menjadi salah satu ulama besar di Damaskus. Salah seorang gurunya, yang juga merupakan salah satu ulama besar umat Islam, yaitu Al-Hafiz Ibnu Katsir, pada tahun 724 Hijriah memberikan ijazah ifta untuk berfatwa sebagai tazkiyah atau pengakuan atas keilmuan beliau. Pada tahun-tahun selanjutnya, Imam Ibnul Jazari tetap melakukan safar ke negara-negara kaum muslimin. Bedanya, dahulu beliau safar dengan status sebagai pelajar, dan selanjutnya beliau safar dengan status sebagai pengajar atau ulama besar. Imam Ibnul Jazari juga menjadi pengajar tetap di Kubah Masjid Al-Umawi dan masjid-masjid lainnya, terutama setelah guru-guru beliau wafat. Beliaulah yang menjadi penggantinya. Pada tahun 788 Hijriah, beliau kembali bersafar ke Mesir sebagai seorang guru dan ulama. Tahun 805 Hijriah, beliau pergi ke Samarkand, dan pada tahun 807 Hijriah, beliau pergi ke Khurasan dan menetap di Asfahan selama kurang lebih 1 tahun, hingga kemudian beliau pergi ke Shiraz pada akhir tahun 808 Hijriah. Pada tahun 821 Hijriah, Ibnul Jazari pergi ke Irak untuk mengajar, maka beliau pun menetap di Basrah. Setahun kemudian, beliau pergi ke Unaizah dekat kota Madinah. Beliau juga melakukan perjalanan ke Makkah dan Yaman, hingga akhirnya pada tahun 829 Hijriah, beliau memutuskan untuk pergi ke Shiraz. Beliau tinggal di sana hingga menghadap ke hari Ba'anrabnya pada hari Jumat 5 Rabiul Awal 833 Hijriah. Adapun kitab-kitab yang beliau karang diantaranya adalah Ad-Durratul Madiyah, Al-Bayan fi Khatti Utsman, Al-Bidayah fi Ulumir Riwayah, Al-Muqaddimah fi ma ala qari'il Qur'an an ya'lamah, An-Nashr fi Qira'atil Ashr, At-Tamhid fi Ilmi Tajwid, Az-Zahrul Fa'ih, Zatus Shifa fi Siratil Mustafa wa man ba'da min khulafa,
Jami'ul Asanid fil Qira'at, Mukhtarun Nasihah bil Adillatis Sahihah. Mukhtasar Tarikh Islami lidh-Dhahabi, Muqaddimah Ulumil Hadith, Syarah Minhajil Usul, Thayyibatun Nashr fil Qira'atil Ashr, Usulul Qira'at,